Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, cov kws yog Tswv Yexus teej tug, cov kws yog Tswv Yexus cov me nyuam, cov kws yog lug caum tug Tswv Yexus yom. Tsab ntawv ntawm phau ntawv Efexus tshooj 1 nqe 1 nuav yog has txug xib hwb Povlauj yog ib tug kws Vaajtswv hu lug xaa txuj xuv zoo moog rau lwm tsaav tuab neeg. Mas Tswv Yexus hu xib hwb Phom, Tswv Yexus xaiv xib hwb Phom vim tsi muaj leej twg yuav moog hu, yuav moog qha rau cov kws yog cov tuab neeg seem es cov tuab neeg nyob saab nraud na yom. Es tsi yog cov tuab neeg Yudais, tsi yog cov tuab neeg Yixalayees, cov kws tsi muaj tuab neeg xaav moog qha no mas, mas xib hwb Povlauj txhad le qha txug has tas nwg yog tug kws Vaajtswv xaiv hab moog ua Vaajtswv teg hauj lwm. Nyob rau ntawm tshooj 1 nqe 2 nwg has tas, ca kom mej muaj txuj kev hlub tshwj xeeb, kev kaaj sab, kev thaaj yeeb yog lug ntawm peb Leej Txiv, lug ntawm peb tug Tswv Yexus Khetos. Ua Vaajtswv tsaug. Xib hwb Povlauj yeej nco ntsoov thov Vaajtswv foom koob moov rau cov ntseeg kws kuv hab koj peb tau lug nyeem nwg cov ntawv ua ke. Moog ntxiv nwg has tas, ca peb qhuas hab ua Vaajtswv kws yog peb Leej Txiv hab Tswv Yexus Khetos tsaug. Peb nco ntsoov ua Vaajtswv Ntuj, Vaaj Leej Txiv hab Tswv Yexus Khetos kws yog peb tug Cawmseej tsaug. Mas nwg tau muaj, nwg tau muaj hab muab ib qho kev sim rau qhov, muab ib qho kev sim qha txug has tas ntuj ceeb tsheej zoo le caag, qha txug ntuj ceeb tsheej zoo le caag. Ua ntej, txawm has tas ua ntej kws lub nplaj teb nuav tau tsim tau rhawv muaj, Vaajtswv tub xaiv peb rua nwg tug kheej lawm, vim has tas nwg txuj kev hlub hab nwg tub npaaj, nwg tub npaaj kuas peb nuav yuav tsum dlawb huv hab tsi xob raug thuam poob ntsej muag raws le nwg pum peb no. Mas nwg qha nuav, thaum ua ntej tsi tau tsim lub nplaj teb nuav, Vaajtswv tub yeej xaiv ib co lawm. Mas nwg xaiv peb vim has tas yog nwg txuj kev hlub tshwj tshwj xeeb, es nwg tub tau xaiv peb tau npaaj peb lawm, kuas tsi txhob ua tej yaam kws raug poob ntsej poob muag yom. Mas peb yuav tsum ua ib tug me nyuam los ib tug ntseeg kws dlawb huv raws le kws nwg pum peb nuav. Yog Vaajtswv tub xaiv peb lawm, peb txhad nov txug Tswv Yexus lub npe, peb txhad nov txug txuj kev cawm dlim, peb txhad nov txug zaaj kws qha has tas cov tuag yuav sawv rov qaab lug, cov tuag ntawm nqaj tawv los tug ntsuj plig yuav tsi tuag. Peb txhad paub txug qhov nuav. Yog tsi le ntawd tes peb yeej tsi paub txug tej yaam zoo le nuav le na yog thaum peb yeej tsi paub na. Tsuas nov tij laug tas tuag ces tug ntsuj plig mus thawj tha tes rov qaab yug dlua xwb. Tab sis puab tub tsi pum ib tug kws has tas tug yawm nuav los tug puj nuav na yog, es tuag es rov qaab lug thawj ua tug nuav, qhov hov yog tuab neeg ib leeg has rau ib leeg lub hlwb txuj kev xaav xwb, puab yeej tsi paub qhov tseeb nuav. Mas vim le ntawd ces Vaajtswv tub npaaj tej kws nwg yuav kom peb yuav ua le caag, peb txhad le tsi raug poob ntsej muag, mas peb yuav tsum ua lub neej raws le kws yog ib tug dlawb huv hab raws le kws nwg saib nwg pum peb. Mas Vaajtswv tub yeej npaaj, Vaajtswv tub npaaj txhij lawm kws peb yuav dlhau moog ua Vaajtswv cov me nyuam. Vaajtswv yeej npaaj txhij npaaj txhua lawm peb yuav dlhau mus ua Vaajtswv cov me nyuam. Qhov nuav tub tav nyob rau huv Cawmseej Yexus Khetos, mas nwg lub hom phaj kws nwg npaaj mas yog yuav tsum ua kuas tav le nuav nuav. Yog le ntawd, Tswv Yexus lug mas nwg tub lug qha lawm, nwg tub lug ua num lawm, kuas peb yuav ua le caag peb txhaj dlhau tau mus ua Vaajtswv kws yog peb Leej Txiv cov me nyuam. Tswv Yexus tub qha txhij qha txhua lawm. Yog has tas nwg tsi lug peem tsheej yug ua ib tug tuab neeg na yom, es lug ua rau tuab neeg pum ua yug toog huv npau suav xwb puas muaj tug ntseeg? Vim tuab neeg mas qhov tseeb tsi ntseeg tab sis pheej ntseeg qhov cuav. Yog le ntawd, Tswv Yexus lug nwg npaaj nwg qha kuas suav dlawg paub npaaj yug tug kheej. Vim Vaajtswv yog fwj chim, Vaajtswv yog ntsuj plig na, yog peb tsi npaaj peb tug kheej, peb laam lug lawb dlaab xwb na, es peb tub tsi txawj coj tsi txawj ua le kws Vaajtswv lub sab nyam, ua le kws peb yog Vaajtswv cov me nyuam tag tag, peb yuav dlhau tsi taug lug ua Vaajtswv cov me nyuam. Mas dlhau le ntawd, kuas peb ua tsaug rau Vaajtswv rau nwg txuj kev hlub tshwj xeeb rau peb, mej puas tau ua, mej puas tau thov, mej puas tau has, yug yuav tau nco ntsoov ua Vaajtswv tsaug. Vaajtswv, ua tsaug rau koj, koj txuj kev hlub mas zoo tag tag, koj txuj kev hlub tshwj xeeb. Yog koj tsi xaiv kuv na, thaum tsi tau tsim lub ntuj lub nplaj teb nuav, nub nua kuv yeej tsi paub koj, nub nua kuv yeej tsi lug ntseeg koj, nub nua kuv tsi lug cuag koj, nub nua kuv yeej tsi paub hu txug koj lub koob npe lub meej mom, lub fwj chim. Kuv yeej tsi txawj qhuas koj, kuv yeej tsi txawj hlub koj le, tab sis kuv ua tsaug rau koj vim koj xub hlub kuv, koj hu kuv lug, es kuv txhaj le paub hlub koj, nub nua kuv ua tsaug rau koj. Peb puas tau ua tsaug le ntawd rau Vaajtswv? Peb muaj coob tug peb lawb dlaab tab sis peb thaaj ncu qaab ua tsaug rau Vaajtswv txuj kev hlub tshwj xeeb na yom. Mas tuab neeg nplaj teb mas xaav kuas kev hlub no tes pum ib thooj los ib pob nyob ntawm rooj mas peb txhaj ntseeg tas, tug hov mas hlub kuv tag tag le. Yog koj has tas koj hlub hlub ib tug, tab sis koj lu lug mas has tas hlub, tab sis tsi tshwm dlej num dab tsi le no puas hlub mas? Puas yog hlub tag? Yog kev hlub tsi tshwm dlej num tawm le no tes yog dlaag xwb, txuj kev hlub ntawd tsi caj sa na. Mas peb yuav tsum ncu ntsoov ua Vaajtswv tsaug os, txhob nov qaab. Mas vim has tas nwg txuj kev hlub ntawd na, hlub ntawm nwg lug rau ntawm nwg Leej Tub lug rau peb no. Vim Vaajtswv txuj kev hlub le hlub hlub tag tag le, Vaajtswv hlub peb heev tsi xaav kuas peb nplaam, peb muaj. Thaum kws Adas hab Evas ob tug moog noj lub txiv ob tug poob kev txhum, ces ob tug tug ntsuj plig tuag na, ob tug tug ntsuj plig tuag lawm, tug kws Vaajtswv muab tso nrug ob tug tuag lawm. Tab sis thaum Tswv Yexus lug yug ua tuab neeg, es nwg moog tso dlim ces tug ntsuj plig ntawd caj sawv rov qaab lug lawm. Yog le, txuj kev hlub ntawm Vaajtswv mas Vaajtswv txuj lug has tas, nwg ca le peem tsheej lug, txuj kev hlub ntawm Vaajtswv yog Vaajtswv txuj lug, ces nwg ca le dlhau lug ua ib tug tuab neeg muaj sa muaj roj muaj ntshaav ib yaam le koj, lug cawm lug paab peb lug tso peb dlim. Vaajtswv txuj lug yeej qha le hov na. Mas yog le ntawd kev hlub mas yog tas Vaajtswv hlub peb, Vaajtswv tub muab Vaajtswv tub leeg tub yog Vaajtswv lub fwj chim lug yug ua tuab neeg lug tso peb dlim lug paab peb yuav peb rov qaab lug cuag tau Vaajtswv na yom. Mas kev hlub yuav tsum muaj teg hauj lwm tshwm mas koj txhaj paub tas luag hlub koj. Ho yog koj hlub ib tug es koj tub tsi muab ib qho dab tsi rau los koj pheej tas kuv hlub hlub koj, kuv hlub hlub koj no xwb, puas muaj qaab hau? Nwg tsi muaj qaab hau dab tsi na. Kom peb ncu ntsoov os, kev hlub yog tsi muaj dab tsi tshwm, ces txuj kev hlub ntawd tuag xwb, txuj kev hlub ntawd tsi muaj qaab hau. Yog kev hlub es muaj yaam khoom tshwm ces txhaj le muaj qaab hau yog. Ua Vajtswv tsaug rau qhov hov ncu ntsoov na. Mas txuj kev hlub ntawd lug ntawm Vajtswv, lug rau ntawm Tswv Yexus Khetos ces lug rau peb nuav. Qha le rau kom peb ncu ntsoov qhov kws nwg tau ua rau peb yog. Yog le dlhau le ntawd nwg has tas vim tug Cawmseej cov ntshaav, vim Tswv Yexus Khetos cov ntshaav, mas peb txhad le raug yuav rov qaab lug hab raug tso dlim no, raug yuav rov qaab lug hab raug tso dlim. Tswv Yexus cov ntshaav yuav peb rov qaab lug hab nwg tso peb dlim, es peb txhad le tsi raug kev txav txim lug kev txaug kev txhum, vim yog nwg cov ntshaav mas peb tej kev txhum tub muab zaam tuab si lawm. Qhov nuav yog Vajtswv tau qha rau kuv rau koj, peb rov qaab txuas rau qhov nub kws peb tub kawm moog na, peb rov qaab lug txuas rau qhov hov. Yog le ntawd mas vim nwg cov ntshaav tes peb tej kev txhum raug zaam, hab nwg txuj kev hlub tshwj xeeb lug rau peb mas nplua nuj kawg nkaus, ua Vajtswv tsaug, nplua nuj kawg nkaus. Nwg txaus sab hlo muab rau peb, muab txhua yaam rau peb le ntag. Nwg ua le nuav nrug lub tswv yim kev txawj ntse kev to taub. Mas Vajtswv txhad le qha rau peb yaam kws muab zais nkoog yog nwg xaav kom peb ua. Es qhov nuav yog nyob rau huv txuj kev hlub kws nwg tub tau xaav hab npaaj ntev ntev lug lawm, yog xa tug Cawmseej lug rau lub nplaj teb. Qhov ntawd tsi yog Vajtswv xaav kag tes ua kag, qhov ntawd mas nwg tub muab zais ca zoo zoo ntev ntev lawm, nwg tau npaaj ces nwg txhad le ua tawm ces tso Tswv Yexus lug yug rau huv lub nplaj teb. Txuj kev kws npaaj rau tug Cawmseej nuav txhad le coj peb, sau peb lug ua ib ke nyob rau lub zoo sij hawm. Mas yog has tas peb nyob saum ntuj ceeb tsheej los tseem nyob lub nplaj teb nuav, ces nwg yuav coj peb lug ua ke, hab nwg yuav yog lub taub hau kws kaav peb. Es peb yog ib tug ntseeg tes peb nyob qhov twg moog qhov twg los Vajtswv yeej nrug nraim peb os, Vajtswv saib ntsoov peb. Peb moog ntxiv nwg has tas peb nuav tub yog cov kws nwg yeej los vaaj txhij hab xaiv lug ua Vajtswv teej Vajtswv tug, yog ua Vajtswv cov miv nyuas lug ntawm peb tug Cawmseej lawm. Mas tej nuav tub ua tav raws le nwg lub hom phaj kws nwg tau npaaj tseg lawm. Yog le Tswv Yexus lug yug rau lub nplaj teb nuav tub lug ua tav teg dlej num kws Vajtswv tub tau npaaj ntev ntev lug rau tuab neeg nplaj teb lawm. Peb yog cov thawj thawj kws tau muab peb txuj kev ntseeg tso rau huv tug Cawmseej. Peb yog cov thawj thawj kws muab peb txuj kev ntseeg tso rau huv tug Cawmseej. Yog muab txuj kev ntseeg tso rau huv tug Cawmseej no mas yus ntseeg tag tag nyob rau huv. Txuj kev ntseeg yog peb yuav ntseeg ntawm lub qhov ncauj tug nplaig xwb ces ib ntsis pawv na, vim ib ntsis peb has ntau yaam ces peb muab lwm yaam lug hloov lawm. Tab sis yog peb muab txuj kev ntseeg hab ruaj sab has tas Tswv Yexus lug ua tav, Tswv Yexus has le caag yuav muaj le hov, Tswv Yexus qha le caag yuav muaj le hov nyob huv peb lub plawv ces txhad tsi muaj yaam kws lug hloov tau os. Ces nwg has ntxiv ntawm no, peb yuav tsum ua tsaug rau nwg yaam kws luj hab zoo tshaj plawg. Qhov tseeb yog txuj xuv zoo. Qhov tseeb yog txuj xuv zoo. Thaum koj nov qhov tseeb ces koj muab koj txuj kev ntseeg tso rau huv tug Cawmseej. Thaum peb nov luas qha txug Tswv Yexus zaaj, peb nov luas qha txug txuj xuv zoo, peb nov luas qha txug ntuj ceeb tsheej, peb nov luas qha txug txuj kev cawm dlim, yog txuj sa ib txhis mus nyob Vaajtswv teb chaws, tes peb ntseeg has tas tej kws Tswv Yexus has nuav yeej muaj tseeb tag tag, ces peb muab tej ntawd tso plhuav rau huv nwg no, tso plhuav rau huv nwg. Ces Vaajtswv lub cim, lub hom thawj, lub kas, nws yuav nas rau peb, nas rau kuv rau koj, nas rau mej, yog muab rau mej, yog nws tus ntsuj plig dlawb huv raws li kws nws lu lug cog tseg. Peb lug saib txug qhov nuav, thaum peb nov luas qha txug txuj xuv zoo ces peb ntseeg, peb ntseeg tag tag, peb ntseeg ruaj ntseeg khov, ces Vaajtswv yog tus kws yuav muab nws lub cim ntawd nas rau peb nuav. Nws lub cim, lub hom thawj, lub kas nas rau peb, yog muab nws tus ntsuj plig dlawb huv rau peb raws li kws lu lug tub Vaajtswv tub tau cog tseg nyob rau huv Vaajtswv txuj lug yog. Yog tas Vaajtswv txuj lug tub qha zoo npaum nuav ua caag muaj ib co mas, muaj ib co lub dlaab cov ntseeg mas ntshai ntshai has txug Vaaj Ntsuj Plig na, hab puab tsi kaam txais yuav le na, puab yeej tsi kaam txais yuav le. Koj tham ntau mas puab lub hlwb ua tug kws zoo le tsi tshua xaav noog, tsi tshua xaav nov. Es yog ua le caag peb has tas peb lug lawb dlaab, peb lug ntseeg Yexus yom, peb lug txais yuav Tswv Yexus ua peb tug cawm seej, ua peb tug Tswv, tab sis peb tsi kaam ca Vaajtswv txuj lug tav nyob rau peb nruab sab nruab plawv raws le Vaajtswv lu lug cog tseg ca. Es Tswv Yexus tub has tseg ua ntej Tswv Yexus yuav moog na yom. Yog le ntawd, es peb tsi kaam txais yuav Vaajtswv txuj lug ua kuas tav nyob huv peb lub sab lub plawv, ces peb yuav tsi tau Vaajtswv lub hom thawj nas rau peb vim peb tsi ntseeg tag tag. Nas rau peb has tas peb nuav muaj teej muaj tug lawm tag tag le. Ib yaam le ib tug nam tsev los ib tug txiv tsev kws nwg muaj txwj muaj nkawm nwg sib yuav mas nwg yuav tsum muaj ib lub nplhaib nyob ntawm nwg saab teg laug os. Mas yog leej twg los pum los luag has tas tug nuav muaj tswv lawm xob kov. Dlaab Ntxwg Nyoog pum tug ntawd coj ib lub nplhaib tes dlaab Ntxwg Nyoog ca le tsi kov hab vim nwg muaj quas yawg lawm no los mas yog tuab yaam nkaus le ntawd. Es yog peb tsi kaam txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig kws yog lub hom thawj nas rau peb ne, es peb puas, peb tug Vaajtswv los yog Tswv Yexus kws yog cov nkauj nyab tug nraug vauv puas yuav nyob rau huv peb mas, es peb puas yuav muaj teej muaj tug mas? Es nub Vaajtswv rov qaab lug na, es peb tub tsi muaj lub cim nas rau peb le ne, es peb yuav ua caag has tas yog Vaajtswv teej tug? Mas qhov nuav Vaajtswv lu lug cog tseg yeej muaj na, tsi yog tsi muaj. Yog muaj lawm yuav tau qha tag qha tag. Yog has tas luag tsi ntaus thwj rau koj tes koj yeej dlhau tsi tau lub rooj vaag mus rau saab tod. Yog peb cov nyob teb chaws nuav yuav lug rau saab tim ko ces puab hu peb tuab neeg txawv teb chaws na yog. Ces peb phau passport puab yuav tsum ntaus puab lub kas rau mas puab txhaj tso cai peb lug. Yog le ntawd peb yuav mus nyob Vaajtswv lub teb chaws na es peb tsi muaj Vaajtswv lub hom thawj nas rau peb lub sab lub plawv, nas rau peb lub hauv plaj, es peb yuav ua caag dlhau taug mus nyob Vaajtswv lub teb chaws? Leej twg yuav coj peb mus? Tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv nuav yog tug yuav coj peb mus. Mas tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv nuav yog muab rau peb raws le kws lu lug cog tseg, kws peb tub tas peb yuav tau txais txhua yaam nuav na yog. Yog peb txais yuav lub hom thawj yog tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv kws lu lug cog tseg nas rau peb, qha has tas peb yuav tau txhua yaam. Vaajtswv txuj lug has tas yog peb ntseeg Tswv Yexus txhua yaam Vaajtswv npaaj rau Tswv Yexus ces yeej yog npaaj rau peb tub yaam nkaus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Yog qha npaum caag peb tsi kaam txais yuav, qha npaum caag peb tsi kaam ntseeg, qha npaum caag peb tsi kaam ua, tes txhais tau has tas peb yeej tsi leeg yuav tej kws Vaajtswv tub npaaj tseg rau peb nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm na, ces peb yuav tsi tau os. Txawm Vaajtswv yeej npaaj rau koj los yog koj tsi kaam txais yuav ces koj yeej tsi tau le na, vim koj tsi leeg, es koj tsi ua raws le Vaaj Ntsuj Plig qha koj ne, ces yus yeej mus tsis txug ces yus yuav tsis tau os. Txhua yaam kws Vaajtswv muaj rau peb no lawm yom, no nwg qha na. Mas Vaajtswv tug Ntsuj Plig yuav nrug peb moog txug nub kws Vaajtswv teg hauj lwm ua tav tuab si yog ua kuam tav rua peb no. Vaajtswv ua le nuav qha has tas nwg lub fwj chim ci ntsaag ab luj kawg nkaus. Mas Vaajtswv yog has tas peb leej twg txaus sab hlo, txais yuav lub hom thawj, txais yuav lub cim, yog Vaajtswv lub lug cog tseg na, yog Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv nyob rau huv peb. Ua caag coob leej ntau tug has txug Vaaj Ntsuj Plig xwb puab ntxub lawm, has txug Vaaj Ntsuj Plig xwb puab tsi kaam txais yuav. Es Vaajtswv txuj lug tub muaj na yom, ua ntu quas zug lug yeej has txug tug Ntsuj Plig dlawb huv hab lub hom phaj. Ua caag tuab neeg nplaj teb yuav ruag ua luaj? Es dlaab Ntxwg Nyoog yuav pub rua cov lawb dlaab cov ntseeg thaam txug, tab sis tsi pub txais yuav. Mas yog le ntawd peb yog has tas yug yog ib tug kws yug yeej txais yuav tug Ntsuj Plig dlawb huv lawm, yuav tau ca nwg tswj yug, paab yug, cob yug, qha yug, coj yug. Tshwj xeeb yog yug tug nplaig kev has lug na. Yog koj muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv nyob huv koj, has lug xob has ntau ntau, maam xaav, maam has os, txhad tsi yuam kev. Mas Vaajtswv txuj lug qha has tas Vaajtswv cov miv nyuas mas txhob maaj maaj has, txhob has ntau ntau, tab sis yuav tsum yug ua tug noog xwb hab noog zoo zoo xwb no os. Ces yog le peb yog tug kws has lug cauj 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 no ces ib ntsis ces dlaab Ntxwg Nyoog yuav cev ib co lug tes peb yuav has lug yuam kev ces lwm tug yuav to taub hab nkaag sab tas, es yog nwg tub tau lub hom thawj nas rua nwg yog Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, nwg coj le ntawd xwb ces nwg yeej tsi txawv peb yom, ces yuav ua rua luas txob luas thuaj, es peb yuav tau ceev faaj os. Es saib kuv saib koj, peb leej twg puas tau tau Vaajtswv lub cim, lub hom thawj los lub kas nas rua peb nyob rua huv peb na. Mas yog Vaaj Ntsuj Plig nyob rua huv koj ces nwg tub yog lub hom thawj kws nas rua koj lawm ntag. Tab sis yog nwg tsi nyob huv koj no ces koj tseem tsi tau tau ces koj tseem tshuav hauj lwm ua. Mas peb xob xaav has tas Vaaj Ntsuj Plig lug nyob rua huv peb yooj yooj yim le. Nwg lug yooj yim es peb yuav ua tsi los ua tau yooj yim tsi yog. Ho muaj ib co peb xob xaav has tas ua caag txais yuav Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv tub yog lub hom phaj Vaajtswv lug lug cog tseg es yuav moog txais nyuaj taag npaum no le. Ua caag yuav tsi nyuaj, yug lub sab lub plawv yug tub tsi tau npaaj txhij ne, es yug tseem muaj kev txaug txhum kev phem qas puv npo huv yug lub sab lub plawv, es Vaaj Ntsuj Plig yuav ua caag lug nyob tau? Mas peb xaav zoo zoo na. Es yog tas leej twg tub tau tej nuav lawm no los zoo kawg nkaus le. Nco ntsoov has tas Vaaj Ntsuj Plig yuav nrug peb nyob moog txug lub sij hawm kws Vaajtswv teg hauj lwm tav. Vaaj Ntsuj Plig yuav nrug peb nyob moog txug nub kws lub nplaj teb nuav xaus es Tswv Yexus rov qaab lug hu cov ntseeg os. Mas yog tas peb ua ncaaj ua nceeg noog lug ua ib tug ntseeg dlawb huv hab tseeb tes Vaaj Ntsuj Plig yeej tsi tawm huv peb moog le. Ho cov kws tau txuj kev cai moog tshawj, tau txuj kev cai lawb dlaab, tau txuj kev cai raus dlej, yog ib txuj cai khi yug xwb no ces Vaaj Ntsuj Plig tsi nyob rau huv tug hov le na. Qha ncaaj le ntawd rau peb txhua tug kom peb paub. Txuj kev ntseeg lwm tug yuav ua tsi tau muab tsi tau rau yug, tab sis yug tug kheej yog tug yuav tau siv zug. Yog yug tub tub nkeeg kawm, tub tub nkeeg nrug Vaajtswv sib tham sib raug zoo, tub tub nkeeg nrhav ces qhov tseeb ntawd yeej tsi lug nyob rau huv yug kag le. Mas qha le ntawd rau peb paub yom. Mas peb xob xaav has tas tug kws kawm sab sab kawm tau doctor degree yog nyob rua seem Vaajtswv txuj lug mas tug hov txhad yog tug paub, tug hov txhad qha tau zoo. Nws tsi yog le hov, nws tsi yog le ntawd. Yog thaum kuv kawm tau le hov mas kuv moog txug tas kuv yog tug doctor Tsu Vaaj na no xwb tes kuv muab kuv lub npe doctor khaav rua tuab neeg nplaj teb xwb na. Tag tag tej hauj lwm kuv ua tsis caj sa, yuav nkaag tsis tau mus rau tug kws Vaajtswv xaiv os. Mej mus noog na, yog mej tsis ntseeg kuv mej mus noog os. Mas coob tug mas kuv yog tug dov tawm hu le nuav, kuv yog tug dov tawm hu le hov. Tab sis yog kuv has kuv tas, kuv yog Tswv Yexus ib tug ntxhais qhev es yog ib tug ntxhais qhev kws paab xa Tswv Yexus cov ntawv kws sau mus rau cov ntseeg xwb os. Kuv tsis muaj dab tsi li na, mas txhob hu kuv ib yaam, txhob hu kuv xib fwb le, mas hu kuv tuav kuv lub npe xwb mas kuv nyam dlua. Hu kuv ua phauj, hu kuv ua tais los kuv hu kuv ua pog los hu kuv ua nyaab los hu kuv ua viv ncaus xwb mas kuv zoo sab tshaaj. Vim txuj kev kawm txawj ntse lub tswv yim ntawm nplaj teb kuv tsis tau na, kuv tsis muaj ces kuv yuav tsis leeg yuav no es ua Vaajtswv tsaug. Ca Vaajtswv ua hauj lwm nyob rau peb lub sab lub plawv, peb txuj kev kawm txhad yuav kawm tav nyob rau sab ntsuj plig tab sis tsis yog ntawm nqaj tawv es ncu ntsoov qhov nub no peb kawm. Mas ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv lub tswv yim, Vaajtswv txuj kev hlub mas zoo tag tag. Nub no kuv hab koj peb tau lug nov cov lug nuav khaws rau nruab sab, has rau peb ib tsoom phooj ywg nyob thoob nplaj teb, yog peb tshwj xeeb peb cov Moob, yog koj nov cov lug nuav koj tsis to taub tsis nkaag sab, hu rau tom kuv qhov Messenger los sau ntawv rau kuv, peb mam tham sab nrau tau tuab yam nkaus. Es ua Vaajtswv tsaug yom. Kuv xaav has tas kuv pheej has tso le nuav puas muaj leej twg dlhau kws peb kaw nuav, puas muaj leej twg mus muab nthuav coj lug noog dlua saib dlua, ab ntshe tsis muaj. Tab sis muaj na, kuv nyuam qhuav paub has tas muaj, muaj cov kws tuaj saib tuaj pum tuaj nov tub si lawm hab. Es ua Vaajtswv tsaug, peb qhuas Vaajtswv tug kws muaj lub hwj chim muaj lub tswv yim zoo tshaaj plawg. Peb qhuas Vaajtswv tug kws muaj txuj kev hlub tshwj xeeb, nws npaaj txhua yaam rau nws cov miv nyuas es Vaajtswv yog tug kws ua txhua yaam no tav tub si. Ua Vaajtswv tsaug. Thov peb Leej Txiv Vaajtswv Ntuj pub txuj kev hlub tshwj xeeb, txuj kev thaaj yeeb, kev kaaj sab, kev cawm dlim lug ntawm nws Leej Tub Tswv Yexus lug rau peb txhua tug. Es nyob zoo mej suav dlawg, peb mam sib ntsib dlua nub tom ntej no ntxiv na. Es Vaajtswv foom koob moov rau txhua leej txhua tug os.